Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos Dr. Andres Chardea Cruz di Paralympics, cu kende nos bai conversa awe riba henter e desaroyo cu tin den mundo di Paralympico aki na Aruba. Nos ta bin Time Out cortico asina ki nos bin back, nos ta conversando cu Chardea. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku Shardea Cruz, Dòkter Shardea Cruz. Shardea, bon tardi. Bon tardi, kon bai Claret? Ay, ta nos aki, bo mesa. Keto bai. Tende, hermano, konta nos kon Paralympics ta desaroyando na Aruba. Yeah, so, so far, nos tin programanan ku nos skolnan ku nos ta hasiendo anualmente i tambe pa spread awareness pa mas hende. So hopi hende ku limitashon te ainda, hopi di nan no ta bai ka, no ta bai skol ni nada di esei. Dus ta hopi di buska i bai i drenta den full un unit di famia. And esei por ta un tiki challenging si, pero esei no ke men ku no tin un òf dos atleta ku ta willing pa pa hunga of pa train por lo menos. Y nan nos ke yega, nos ke yega na building un grassroots unda ta train semanal, djey ta haci competencia local, djey pa biaha. Y awor aki e ta mas tanto ya bo ta train kina y bo ta biaha, pasobra no tin tanto competencia na Aruba, pero nos ta bezig ta wak si nos por desaroya mas competencia entre e scolnan, anto di eynan e ora wak cua atletanan nos por hiba y bay internacional cune. Tin mas, tin mas, tin mas posibilidad pa e muchanan aki awendia? Mi ta kere ku sí, pasobra nos tin coaches ku ta willing pa bisa, hey, mi ta train mi team kaba i si mi haña un hende adishonal ku limitashon e no ta nada. Dus nos ta hañando coachesnan asina, e no mester ta un coach eksklusivamente pa un atleta paralímpiko, e no mester ta asina. I e coachesnan ei ku ta yudando di e manera ei, tambe nos ta manda nan hasi workshops afó pa nan haña edukashon ku nan mester riba tereno paralímpiko. I ta esei ta kiko tin ku ei nos ta keda aktivá i e coaches i e atletanan pa nan keda motivá pa ora nan tin e weganan mes mes pa nan sigui bai. Des e añanan ki ya ta un komienso di un siklo nobo paralímpiko, meskos ku weganan olímpiko. I awor nos ta bai na building te ora yega na e weganan para Panamericano, anto e ora ei atrobe e weganan na LA binti binti ocho. Kon e impakto di Elliot Loonse tabata pa Paralímpiko? Elliot semper ta hasi un bon trabou di promove e deporte di Paralímpiko na Aruba. Tambe nos Tine hopi biaha ora nos tin cu haci speechesnan na scolnan, Elliot lo bay papia cu e muchanan djis pa raise awareness y tambe e ta un motivational speaker pa asina por motiva hende di hey por ta mi por tin un limitacion pero esai no kemen mi no por biba, esai no kemen mi no por haci mi best den tur locual mi ta haci. Y esai ta algo cu nos ta admira hopi den Elliot, e ta e ta echt un ambassador pa para sport na Aruba. I hopefully den futuro e lo tambe por motivá mas atleta pa yega na e nivel ku el a yega den e Weganan Paralímpiko. Televidente, laga nos bai pa un time out kortiku asina ki nos bin bek nos tin mas ku Dòkter Andro Shardea Cruz di Paralímpiko aki na Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku Dòkter Andres Shardea Cruz. Shardea, nos keda un rato riba, riba, riba Elliot. Elliot a bira un icon no solamente pa Aruba, rond mundo el a kore su partisipashon den ultimo Weganan Paralímpiko na Paris. Nos ta haciendo uso, bo a bisa mi cu e ta bayendo scolnan, cu ta fantastico praticamente. Di miho, no ta, e ta algo cu ta pa su mes na e momento ey. E muchanan ta mira, ey, esaki ta e guy, mira con e ta, y mira con leu el a yega, nos tambe por. Bo ta comprende? Asina mes. Esey ta ki nos kier pa tur nos atletanan por haci, pasobra nan ta un inspiracion. Nan no ta djis, besa, na cas sinta of den un mood cu nan no ke haci nada pa bida. Y esey ta e point tambe cu sport por trece na na un famia full un cambio di un lifestyle no djis pa e atleta pero tambe pa e famia completo pa por wak un hende di cu djis no ta acepta cu e ta tuma un no pa biba su bida. No, mi tin un limitacion, tog mi ta bay biba bon, tog mi bay logra locual cu mi por logra, tog mi ta keda inspira. Esei ta e actitud cu mester tin tambe, bo sa. Bo sa wak, boso tin, boso tin suficiente entrenadornan califica? Yes, te awo e entrenadornan cu nos tin ta hendenan cu ta gewoon train e sport regular tambe. Dus nos tin un entrenador di atletiek, e ta train atletiek na su atletanan, pero tambe e ta tin train un par di muchanan pa e para athletics tambe. Dus e combinacion ei ta kico ta yuda cu e no ta djis un coach cu ya caba tin su certificadonan den atletiek of experiencia den esei, pero tambe awo e ta djis hañando un extra training pa e por haci e parti paralimpico. Esei ta e forma ideal e ora cu nos lo prefera pa tin nos coaches pasobra nan ta haci tur dos, en able-bodied en muchanan ku limitashon. Dus, i e coachesnan ora nan bai afó nos ta pidi nan si nan por bin bek ku un plan pa kon por desaroyá e deporte ku e coach mes ta hasi. Dus awor e coach di para atletiek el a bai workshop na Jamaica i huntu einan a traha un plan i ora ei nos ta bezig ta wak kon nos por aktivá e plan ei i hasi un kompetensia di atletiek por lo ménos entre e skolnan pa asina nos por keda recruit mas athletes pa bira atletanan paralímpiko. Bos ta bezig ta guiando of ta bezig ta upgrade nos nos dirigentenan técnico na e momentonan aki? Tambe, si, tin técnico. Dus e usually ta djis e coach tambe ku ta hasi un tiki di e technical side. I nos a manda, dus nan tin workshops den Paralympic no djis pa coaches pero tambe pa e technical officials, tambe pa e administrators. Dus E workshopsnan ta ègt spesifik pa kon bo por organisá full un un organization ku ta enserá tur e deportenan di Paralympics. Dus den esei nan sa ku hopi paisnan no tin un bon struktura i e ora ei nan focus ta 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 pa hasi capacity building workshops, hasi technical officials workshop i tambe hasi workshops p'e coaches i atletanan. Hopi biaha mará na un kompetensia, esei ta bon tambe pasobra e ora ei tur hende ta haña e training ku tin mester. Wow. Hallo? Sorry, nos ta hasi tambe den e parti di e classification, dus hañando classifiers pa por tin e atleta den e right classification ku e tin mester pa partisipá den Paralympics. Great, great, great. Boso tin aktividatnan e aña ki ainda pa den mundu paralímpiko? Sí. Na Aruba? Nos tin e Youth Para Pan American Games. Mi ta bezig ta wardando aprobashon pa nos por haña nos atletanan pa bai ku supsidio. Pero e tin e Youth Para Pan American Games, nos tin intenshon di manda por lo ménos dos atleta na esei. Cuater maximo, pero dos mi ta kere nos por logra sigur. Cuanto atleta nos ta papiando? Dos atleta pa awo, nos tin cuater cu ta bezig ta train, pero no tur ta cla pa competencia internacional. Dus e ora nos mester bay cu locual cu nos tin, vooral den e youth, e ta algo cu ta building up. Anto djey e ora despues di kinan, despues di aña aki lo bin e ora para Pan American Games na 2027 y Paralympic Games atrobe na 2028. Dus e youth ta djis pa nos por mantene nan activa, motivated, y si un youth ta bon, e ora e sa, ok, mi mester sigui cu e competencia na regional pa mi por haya e punto nan e qualifications nan mi mester pa mi por yega para Pan Americano y Paralympic Games. Bo ta haya fondo nan So, asina e via proceso. Via boso federacion madre internacional? Si, International Paralympic Committee, nos ta haya algun fondo, cu nos ta skirbi grants pa nos haya esey. Y mayoria biaha nan ta aproba esey pa no djis yuda administracion side of things, pero tambe marketing riba Facebook, nos por aplica pa tur cos nan ey, pa por yega na mayoria hende cu nos por. Bo ta satisfecho cu e desaroyo cu e movimento paralimpico tin na Aruba den ultimo aña aki? Bon, mi ta kere, yes, paso nos a logra cu Elliot basta hopi y ami sa cu ta algo cu ta al paso, sa, un tiki tur dia, un tiki tur dia y haciendo cos consistente cu scol, eventually nos yega unda nos mester yega. Pero e no ta un grupo di 10 mil persona. Nos ta papiando di por ta un 2 mil hende of 1000 hende. Y di esey por ta un 10% so kier haci sports. Di esey 1%, 2% so kier yega na un level elite. Y esey ta e reality cu nos mester deal cu den Paralympics, ta cu e niche no ta mucho grandi, mucho amplio. Dus si nos hay un atleta elite mes, e ta pasobra e mester por ta hopi bon. Ja, of nos mester dedica hopi fondo na su desaroyo. Y nos ta willing pa haci esey tambe. So nos no por papia di un 100 hende, nos por papia si di un 50 hende, di un 40 hende cu ta activo tur siman. Y di esey un dos atleta cu lo por make y haci un bon papel den competencia internacional. Unda bo kier mira desaroyo? Pa mi lo kier mira desaroyo unda cu den sport, den scol special, nan ta hasi adapted physical education tambe. Dus awor ta djis mayoria biaha djis it's deporte regular cu nan ta hasi. Mi ta comprende esey pasobra nos ta biba den un comunidad unda e no ta focus riba disability sport. Dus pa mi ta kere ta hopi importante pa por tambe brinda na e muchanan deporte nan cu a wordo traha pa nan y hasi esey oficial. Un bes esey ta oficial, nos lo via esey e ora pidi y bisa hasi weganan escolar entre scolnan cu di e para sport. Anto asina e muchanan ta wordo introduci tambe na e coaching. Mescos cu Olympics ta set up, un Olympic sport, hopi mucha ta haya e deporte of conocemento di e deporte den les di lichamelijke opvoeding. Y den e les e, ah, mi por acerca un coach, ah, unda tin coaches, unda mi por bay, anto di nan, anto sigui desaroyo afo di scol. Esey lo ta e manera ideal, mi ta kere tin un espacio y momento pa esey por pasa. Regulacion internacional, bo ta sinti? Si. Mi no ta, no. Mi no ta kere di esey, di parti ey nos no tin mucho efecto riba nos, pasobra nos tin hopi guidance, no djis di International Paralympic Committee, pero tambe di America's Paralympic Committee. Anto den esey, ja, nan ta guia nos hopi bon pa nos por make unda nos mester make regulations. Ami mes ta den curso di pa mi bira un classifier internacional, no djis pa Aruba, pero tambe pa henter region di Caribe, paso tin un otro international classifier di atletiek den full Caribe y nan a kies ami pa mi por ta e otro. Dus den añanan venidero nan cu mi tambe lo por classify hende nan no djis na Aruba, pero internacionalmente pa competencia. Esey ta hopi necesario den mundo paralimpico, pasobra nos no por pone un ciego competi contra un hende den rolstoel, e no ta eerlijk. Dus cosnan asina ta hopi importante pa e competencia keda eerlijk. Entende? Bo tin suficiente material? Di e parti e yes, door cu nos tin e grant di IPC y tin tambe e subsidio tambe ta yuda, pero tambe nos sponsors nan manera Seta, Elmar, Nan tur ta yuda pa nos por yega na e materialnan ku nos tin mester, rolstoelnan, un outo pa por hiba e atletanan na nan trainings, pasobra hopi biaha e mayornan ta traha dos trabou of mas i nan no ta make pa por hiba e mucha training. So nos ta nos tin un outo ku lo por yuda i asina ei nos ta nos ta yega na e hendenan ku tin mester di e ayudo. Tremendo. Televidente, from the horse's mouth. Nos sa con nos sa cu e e guia paralímpico cu tin na Aruba ta den bon man. Nos sa cu nan tin nan caminda cu nan tin cu ranca un tiki duro, un tiki mas duro cu otro, pero e ta den bon man. Bo ta mira den e resultadonan grandi cu tabatin, esun cu ta spanta cu nos sigur sigur ta Elliot cu su tremendo actuacion cu tabatin na Paris y mundialmente pasobra e mucha aki su preparacion ta hopi halto y el a demostra esey tambe den e weganan paralímpico. Shardea, masha danki. Sigui e bunita trabou ku bo sta hasiendo akinan, pasobra e trabou ei ta un nesesidat masha grandi mes ku tin den nos mundu di deporte. Kuida boso kurpa. Thank you.